Díomh a cuairte ar agus fáilte uaibh go dtí an sesiún seo. Fecin bhfuil daoine fós ag teachtasteach sa scuile muid isteach iad réir mar haon muid ará. Sus mise blánat ní gréchán agus tá mé mar ordaimnach ar gaiileidchas agus tá tharbheith sásta a bheith lifanne agus deisfeag an fáilú chur roimh chuig an ceardlann seo de bhúntaí níonra ar an ábhar ag Tacú le hAistriú. So chlártha bunathe ar an glór PEAR nó parental engagement and relationships. Tá chlár seo forbathe ag tionscanna forbathe den óige agus thar bheith buíoch gúil se ar fáilúin agus gúil se ar fáil tríomhan na Gaeilge chun freastal ar bhag go dríochtanis. So tá an ceardlann seo á hefada chun go méid sé mar achfan díobhse le breanú siar ar machchan seo agus mar achfan dubh gud cóglacha machchan seo a bheith sa géirí breanú ar tríd YouTube agus ar sih Grace an agus é sin ar fad. So mar sóltíh tá cúnamh takeíocht agus cóirle den na níonraí láthairnach dar go daibrann seo an ghaeilgeachas. Agus tá ceist an aistrithe ó níonra is seachatí an bhunscoil lán Gaeilge, tá sé tharbheith gar dar dá gríthe. Agus tá ról tharbheith tábhachtach a gcuimhse ag éascú agus ag tacú leis an aistriú tábhachtach seo, agus tá anna hásta gur gúil ról a gcuine ag tacú libhse leis an ról seo. Agus is dócha deithníam mar a gcónaí go raibh an tuirmhís takeíochta an a luachfar a churmad ar fáil de hisismóirí ag na leibhéil éagsú le níonra bonscoilní agus iar bonscoilní. Ach ní léon ceist faoi le timpplacht COVID agus na hathair ar fad ar an saol gur raibh sé ríhallar ar dúin cé có luachfar agus cé có riachtanach is atá an tuirmhís seo agus táid anna hásta go an deisio an chur leis an tuirmhís sin leis an ceardlann inne. So is í an uorsprach a bhhaine leis an ceardlann inne, ná deis a chur fáildíh bhuiil fórna agus lucht na banistíochtas na níonraí, chuir le bhar go scileanní agus strátéisí le taú le tuismóirí, agus le cadramh das darfach a chothú agus chunáló a gcónaí, agus idir an taras libh mar hisismóir san níonra. Tá an ceardlann seo a ggóhéigs COVID tá lúteagamann sin, tá an ceardlann seo níos ábhartha ná riomh gan áras dohar na gastachtaí ar fad a bhaine le COVID, agus an timní lena manan atá ar hisismóirí agus ar éireann na níonraí gan áras freisin. Mada leis an aistritú ón maiile a reis go dtí an níonra de pháiste atá ag tuairt fíomh líon eile san níonra agus an sin an taistriú isteach sa bhunscoil. So céim mhór seo donna páistí donna tuismóirí agus tíobh hain gan áras. So táid chun dúrú ar na ceistanaí seo sa cheardlann seo agus ar go leor eile. Marg an ceardlann seo a chóir clig agus an chorchaig a bheith an ná go méid chuir láthair leis na cainteoirí agus an sin bé háhéis churthar fáidíh chun phlé dhéana ar riont ceistanaí agus denmid é sin trí breakout rooms, trí Zoom, agus déine sin an phlé éascú agus deis a bheith chuilehanna bheith páirteach sa phlé tábhachtach seo. So ag an buinte seán a fáca le duine ach na cainteoirí chuir an aithnatíh, so táid tharbheith sásta gúil siad linne agus sásta a chud sanolas agus santaí a roiint linn. Tá cinnte goil aithna agah orthú chana féin. So aisling branach atá linn mar phríomhcainteoir agus si atá mar bhainisteoir ar níonra Ceardlann mád. Tá santaí lehan aici an airnáil na níonraí mar ilúnóir agus mar haidir san airnáil freisin. Tá cálaíochtaí bratha ag aisling I réim sin na hafcóideachta, na ceanaireachta agus luadachas. Agus táid tharbheith sásta go bhfuil si sásta an sanolas atá bailithe aici as na réim sin ar fad a roiint linn go fial flathúil inne. Agus in aonte leithine tá Jessica Thormy atá ina príomhstóthir ar níonra Ceardlann mád, agus tá taithí anna luachfar aici ag leibhéil níonra mar aon le taithí mar Parent Care Facilitator nó PCF mar léiteir. Agus tá an stáda sin agus an taithí sin atá ag Jessica tharbheith luachfar dúine don phlé inne agus don tionscadha seo ag dul ará sa todhchaí. So fága mis mar sinné ag go buinte seo agus tá tharbheith buíochtaí bheith linn ar fad agus tá chun iarr ar aisling inis muid a fhrórú tríd an cheardlann. Íta gur míle mágad blonad agus gur mágad go gatainna eile tá tréis teachtasteach ar seo. Anfáilte ar bheith gatainna tá mé féidir agus Jessica an seo ag géirí mud féin na scarant có mór is féidir agus bé Jessica ag dul isteach le dtí seomra eile chun cearad leis an breakout room a bheith agan. Séir atá mu de géirí a dhéanamh inniu a dúircha caint faoi
an aistrithe na transitions na cínecha an-tábhacht dúine as dúine tá trí cín, dolisteach dí an naíonra, dolisteach ar scoil, bín cúpla cín a rithean lei ach I suppose tá ceann nua agin inis le COVID. Agus sola dos nómad sin bhhailm más féidir le gatainine an chatbox úsáid agus díreach de anam a chur síos an sin, céadú féin agus the role agus an naíonra le a hell a chuiriste an sin. So if you want dúirt le duine mé an seo. Féin é agus más féidir le gatainine agus gur féidir lena eáil cléibéid daoine atá an seo agus an réimse atá agin as an go bhfuil an tólas go léir istigh se seomra a rénos. No méid bháin de gatainine bhí sin. Als tá gatainine ag déanamh le ví an seo slí brúa, méid de gut méid de gut riine ní nahí sótá ach níon na Hannamacha agus chuid na haigeine an seo ionach. So seo díreach an legan amach atá agad so táid chun tosnú ar seo an session seo aistrithe agus Tom Denim trainál the CDI a Louis Blonnet Hanafin Childhood Development Initiative agus PEAR sin cuasa atá acu agus darbin faoi sin nóid tá méid dúir píosa a rá faoi an GDPR. Denim tríd na seanbhíú ar aistrithe atá agéine agus na príomhcéimeanna a bhíon is é na páistí. Chonas Tacú le na páistí, chonas Tacú le an scoil, an próséis aistrithe agus bé acórna agus ceisteanna ag an deire. Ionach a gatainine eáil chuirsteach ar seo for míle maithagah. So, a lán Hannamacha agin, má héanfaisteach ar bonscoil, tá tú dolisteach ar bonscoil agus fecinn tú na príomhfeide agus na múntóirí. Agus sin Hannamacha cínte atá ann, ach dúine in san airnáil tá an méid sin Hannamacha agin tharna blianta agus le cúnamh dé stocí anam amháin go méid le de dolisteach siomh amháin atá animéir agus go méid siomh níos bé anam níos profisiúnta agus gan an méid sin Hannamacha agin tá idir múntóirí luamhínta, nílan, creis, múntóir réamhscoile, stúrathóir, educator, practitioner, the etchi agus a nish tá Hannamacha atá bartia agin the núsáide muid ná early learning services, so is naíonra atá aginne, so is ELC atá ann, is banistóir ELC mise agus tá siad ag barthú ar practitioner a úsáid ag fós aistrithe mar sin mar a deirn muid. Agus díreach tá a lán ólas freisin ar an hold an government for a strategy for babies, young children and families, tá lán ólas ar sin agus tá sé sus ar an haidh faoi láthair freisin. So díreach píosa cúlra ar CDI agus tá é CDI, so tá mise gafa le CDI ó 2009 agus thosaigh sé i 2007 counter seo. Agus bhí an Atlantic for Lanterpries an gafa leis agus an rialtas freisin. Tá linne i teaghlaigh agus bhí tá feitrí ag réit idir daoine agus áiteanna bainte leis agus an príomhrád bhfuil sé bunaithe ar ionise. It's evidence-based programs agus evidence-based chlárne a aibríonn sé. So dean siad rudaí atá cínte gan aibríonn sé agus den siad a gcónaí thástáil ar cínte go bhfuil sé gobar don na páistí agus na fáin.
An aim atá acu na fios a chur sláinte idicus agus saol sosialta na páistí agus an chlán. Haid an na seirbhíse atá bunaithe chana féin ar ordú agus go chlór bun a bhunú agus a thuairt agus a bheas, so tá siad a gcónaí ag déanamh meas ar seo. Hosig mise mar cuid de seo I gábéile san ní bhí chlór ionfach agin agus cosúil beagganín ba mar ag raibh an leis agus seo an saol a mbeadh ionfach doing a bheith ag obair. Bhí gábhlíide bhí tionscal taide ann a bheith gábhíle agus bhí a lán airgid chuthisteach ann. Bhí cúigear agin ag obair in san seomra le 15 páistí. I duine ag déanamh bia agus bhí ról an PCF a lúthhlánach chana féin an Parent Care Facilitator. Seo ról nua a bhí agin ag an am agus tá fós agin freisin. Agus beartaigh siad nóair a bhí an taide críochníthe, bhí tuirí an dearfa faoin bud go léir. Bhí an ról an tuismór a ceardlainne an tuismór cuaramór an PCF. Bhí an fineise an ord de sin gur cearraigh sé sin go mór le páistí agus an chlán agus beartaigh siad leanúint leis an muoinú beag a bhí acu agus tá Jessica an seo is ar PCF atá linn inis. So ní aibríonn Jessica le na páistí heile ach aibríonn si intanifig le na páistí na tuismóirí na páistí a agu. So a sin amach bhí tá ról ag Jessica agus tá a lán ról ag seo. So ag garann si chonas Ceardlann na tuismóirí Ceardlann na páistí agus an two-way communication agus an commerceáid a gcónaí ann an Ceardlann na tuismóirí. Agus an príomhród tháinig amach a sin ná ghuiil an chuisciúil a nascó oscailte agin le na tuismóirí go bhfuil níos mó tacaíocht agin ó na tuismóirí den na páistí agus go ndéanann an cóúdar agus an ghaol le na tuismóirí agus na páistí. Go bhfuil parent involvement an ord ar an agenda an seo. Ceann sé sin go mór doing na páistí a hoprú agus an aseo amach ein cuaram atá agin lo. So níl muoinú mar seo ag réamhscoileanna agus creisios eile. So beartaigh siad ar curriculum a dhéanamh suas agus bliain siad ar parent involvement and relationships agus seo toolkit gur féidir le seirbhísí eile a úsáid agus gur féidir lo an toolkit a úsáid anas gur féidir na deisina a aginne a úsáid agus na fineise dearfa ar rudaí a aibrig dúine gur féidir iad i dhéanamh tríd an toolkit. So seo a ceann na stúra ar maidir leis an fineise seo so cap on duine seo. I think to be able to talk to parents about concerns you have, finding the right approach or using the right languages or words. So sin é gnéanam muid gael le tuismóirí I gcónaí ach seo mó dearfa struchtúra atá ann agus gur go bhfuil an aim atá agus Ceardlann na páistí an gaelaí sin a dhéanamh agus an nasc ag parent involvement go mbeadh sin mar aim filleadh ag naíonra chun Ceardlann na tuismóirí agus na páistí. But seo é an CDI an model of parent engagement on PEAR agus tá sé chud de strengths-based approach to parenting, building relationships, inclusion and partnership, improving the home learning environment, supporting transition, so seo an maidin automatic denna the new, the support with childhood difficulties agus referrals. In san counter in an Wilmud tá a lán páistí a bhí le deachtaí breise
agus mar sa bhín sicáte bhí ochtar duine mar éim fostia tríd éim ag obairins na rangana agus tá speech and language therapist freisin agan na hagan isteach an aibrín le na páistí an siomh. So is dearcin san centa seo tá báil dearfa agin ag obair le páistí le riachtaí si breise so hagan bhín ordú méid a hagan a cogin fresh. So inniu táid ag déanamh aistrithe agus ag dearc ag smaoine bhar sin táid chun a carrying go mór ná athbhacht reflection a bheith lornach a bheith smaoine bhar na deisina ordpaidan a thugamid de páistí ismóí agus táin. Agus táid athbhacht nó reflection is godé an-tábhacht do airtlachtas orpaidan. Nuair atá ag smaoineh cad atá dhéanamh cé fágad bud dhéanamh agus chonas é dhéanamh níos fearr or dóigh sé sin an tlachtas profisiúnta atá agan. Is gá choníine le GDP4 agus a bheith cínte nuair atá ag déanamh an reflection seo go bhfuil muid ag cólíú na rialacha GDPR ag síos dáta faoi páistí agus tuismór agus cólíú leis an chuid de mar sin. So dúireach ar an ábhar sin an féidirlam ire gach duine cad é dá thuiscint transitions. Cad atá ag gceist nuair atá mise ag rá transitions de páistí dóisteach go dtí naíonra dóisteach go dtí saol. Cad é thuiscint atá agah se sin. So mas féidir an chatbox úsáid a rís agus é chuiristeach dom le a hell. Slú mór tríis chuiristeach sa chatbox hana féin. Cad a cílíonn sin, cad atá de thuiscint transitions. So transitions. So bogah a raig go dtí bonscóil nó áit eile. Mar go dáine. Takeíocht ar go bogah a raig. Tacú saol páistí is féidir leis a bheith an-dearfan nó is féidir le húnaí a bheith ann. Bhín daoine eile ar an fearrta gan, tóirí teaghlaigh daoine eile. Bhínteach. Éin acu saol an páiste beag nó mór. Leanúnachas sa bogah a raig agus áras is féidir. So sin atá ag gceist, so éin aistrithe de páiste sin atá ag gceist. So seo an CDI an video tá acu changes that occur throughout the life cycle that can be predictable or unpredictable and that can occur over a short or a long time. Agus seo Donegal County Child Care Committee transitions describe the experiences children have when they move to a new setting. This can include moving from the child's first place of learning, the home, preschool service creche, from the preschool to primary school, and the transition is essentially an ongoing process of change for children, families, educational services to facilitate children's move from one setting. So, sin an rud seo rud mór doing galéir, chumid galéir ag déanamh transitions. Ní dóil am gur smaoinigh muid fiara go mbeadh muid ag déanamh workshop mar seo ar Zoom agus go mbeadh an méid sin Portugal agus go mbeadh muid beagání níos compórdaí ag déanamh é seo. Ba tá muid galéir ag déanamh aistrithe agus bíonn sé dechar as cuineam an céadúir in dhearnam é Zoom an écar níor coolla faoi Zoom ribh mórta ach téann tú ar daithí air, so bíonn an imní agat, bíonn tú éiginnte, anna go dúir den níl tú géirí é dhéanamh ach de réir a chéile má tá sé tá ólas agat agus an takeíocht agat a bhíine eile déanann sé níos éasca. Mar an ggéine le páistí.
So is gosmin of gur process lanún a bit an ongoing change atá gceist le hAistriú. Páistí chlán agus muid féin mar seirbhíse. Agus tuiscimín an aistrithe I gceist, bí tarlíonn an a change seo, agus bíonn sé orintha bí sé scanril agus is féidir leis a bheith frosfar agus imní a ordan de gach duine atá baint leist. Mana bhfuil, cínta mana bhfuil an baistí ceart Ach, nuair a dhéanamtar an banisteir ceart, nuair a dhéanamid an takeíocht de páistí agus linn, bíonn deis na iontaach Massam go bhfuil naíonra agus seirbhíse na réimh scoile raibh ag cearann le páistí I teachtaisteach ag naíonra, agus raibh ag dul-isteach scoileanna. Agus sin na rudaí atá ann. So bíonn gá aistrithe ann, steachtaí an naíonra agus ag steach ó naíonra go dtí an scoil. Massam go bhfuil tuismitheoirí anna bórtha, ní raibh lá oscailte aginne, ní raibh ihe oscailte agin de tuismitheoirí, so béaring rudaí a dhéanamh níos difriúla. So tá tionchar ag COVID gach duine. Tá go léir in san bád céine le sin, tá go léir ar bád féin ag dul tríd COVID, tá na srianta go léir ar saol mar an ggéine. Agus béaring bailí nua a éiginnte agus aimsiú chun cumarsáid an gael a chuneáil le páistí agus tuismitheoirí. Bhí muid angafa le cúpla bíon nús ag déanamh Zoom called le na ranganna le grúpaí 2 agus 3 agus 4 agus tá si go léir a géirí caint le chéile ag an am chéine ach bhí ancrach agin ar an Zoom agus bhí a lán páistí a caint le chéile agus bhí ceird sé sin leis an gael a chuneáil sús le tuismitheoirí. Rinne muid rudaí eile ó thaobh Gníomhanna a roinnt tríd WhatsApps agus a lán cainteanna for siad gléicne ó WhatsApp agus fís le tuismitheoirí. So bheasmuid ag an tús go raibh sé comtábhachtach an gael a bhí agin a chuneáil sús le na tuismitheoirí agus leis an plán. Chonigh siad muid gach lá agus bhí muidna agé an gael a bhí lá agus ceird sé sin go mór chun tacú le na páistí. Atá na páistí tá an saol aistrithe dós inis ní acha chuid le na páistí nua atá ag teachtaisteach chugaí ní acha siad na ranganna seo, ní acha siad na múntóirí. So béar an smaoine bud chonas an eibreoidh sé seo agus chonas gur féidir linn. So caiim muid takeíocht de bhór de tuismitheoirí. An muoín atá a bhí ann, ní raibh éon dó las, ní raibh siad bóra bhí tosú naíonra. Ach tá tuismitheoirí an bóra bhí chud acu faoi tosnú arás in naíonra. A bhfuil sé sábháilte, mé na páistí ceart go leor. Cad a tharlaíonn má bhíonn COVID isteach san naíonra. Cad a tharlóí le na páistí, cad é an policy, agus seo an píosa go grá dúine a bheith an dearfa agus cínta faoi cad a dhéanam muidna chun an páistí sin a chunáid slán. Massam gur bhacha gach duine é seo hana féin. Seo an slí bhí mé an dearfa nuair a chuala mé seo. Bé lá an naíonra beagnach mar an ggéine den na páistí. Thois go mé an pháiste lánach. They're the central part of this, agus is gá dúine bheith smaoine bhar sin. Déine muid céiread is fearr don na páistí. Tá sé go maith bé sé an rud is ceart an na páistí a bheith arás ar in san naíonra. Na páistí a eáil, múntóirí a eáil. Agus in an sin, níor cáil siad amach ar aon rud gan a bheith linn, mar ní raibh aon rud ag dul siúil. So there's no regression ó thaobh sin, smaoine bhar sin, they haven't lost out on any learning because ní raibh an learning agenda ar aon duine. Agus tá siad fósaigh fálam sa bhaile, agus tá siad fósaigh fálam le na chlán. So tá an fálam fósaigh dul ará is cuma péháte le sé in san naíonra nó in san chlán hís an lá. Ach nuair a hagann siad arás, seo an slí gur féidir an ceann lo ó bé an páiste fós lánach.
Bé an páiste in grúpa súbre I pods, new pods. Bé pods agin an seo, leis go bhfuil trí seomraí an seo agus tá seomra bháin ar si bhela. Bé an teachtasteach agus an bailúcháin difriúil, agus bé móna difriúil leis agus leis béimid a chur an páiste lornach. So nuair a eicinn tú an seo don páiste bé an smaoineamh, chonas go tógan muid na páistí isteach bé an 2 meters an 2 méadar ann, bé ar an teachtasteach agus cínú go mbeidh muid an na páistí, ní bé ar na páistí is scarúint ach bé ar na tuismimeoirí scarúint. Tá sé an éifge an chud an páiste a dhéanamh maras go ná ach bé ar an teagháil na tuismimeoirí a dhéanamh difriúil. Tá seo an smaoineamh dúing mar naíonra cad éadamid, so an féidir iarraidh ar na tuismimeoirí, cínte go bhfuil na lábha nite rib dul teachtasteach, agus nuair hagann siad isteach an san furbhís. An naíonra a tógáil ar teocht an páiste nuair hagann siad isteach nua a mé an páiste ag déanamh an tuismimeoirí ag déanamh sin, ach a cínte nach mé an chur isteach ar an páiste. A mé ar an smaoineamh ar chonas a hagann na páistí ag na tuismimeoirí. Tá 3 ranganna an seo, agus mar sin bé ar na ranganna teacht isteach ag amananta difriúil. Ach go mé an na key workers atá aginne an príomhstúrthair den grúpa sin go mé siad an seo an búla leo. Ní bé cad ach de tuismimeoir bháin teachtasteach agus a bailú na páistí, agus ní bé cad buggies, nó scooters, nó rubbers, ein rud mar sin a ágáil heile tíomh den naíonra. Ach ag sin a rá fós béimid ag déanamh cuairt fáilte fleadhúlach de gach duine, agus bé commerceáid riachtainna cínte go bhfuil tuismimeoirí sásta teachtasteach. Agus mar a dhearnam bud hana féin, bé cuairt fáilte lomh teachtasteach. Tá muid ag smaoineamh ar seo ag déanamh grúpaí beag tuismimeoir in chéile leis fós achtal ribh osclaíonn muid chun dul tríd an ólas agus chonas a hagann siad isteach. Ceist de tuismimeoirí, cad é a chun an ólas a áil ó na tuismimeoirí cad é slí is fearr chun sochúd páiste síos. Leabhar an a thuirt na dóibh aithne orm, getting to know me, go líon na tuismimeoirí sin isteach. Ara iad a tréimhse, so na soothing comfort items a mí ag chuid na páistí. Ní féidir iad a thógáil isteach agus a thógáil ar bhaile I thuile, ach is féidir iad a ágáil isteach in naíonra. So dá mar rud ag bhfuil siad ag ligint soothers nó comfort blankets istigh, ní féidir le dul a bhaile I thuile, so bé siad fáca istigh in san naíonra. Agus bé ceann eile sa bhaile agus bé ar an naíonra iad a ní agus a chuineáil nach bé aon páiste eile ag dul leo. Béimid ag glórad mar dhéanamid I gcónaí aon bhúirt na ceisnatá na tuismimeoirí, agus tá mé dúirt ag smaoineamh bé atá méid sin taithíonn sin ó bhfuil aon ólas eile ag na stúrthirí maidir le seachtainna eile atá siad ag smaoineamh ar cad eile le déanamh. Tá mas féidir le firsteach sa chatbox an sin bhfuil cad iad na aistrithe atá sibse ag déanamh le na páistí ag teachtasteach agus na tuismimeoirí. Sin chud den in smaoineamh aginne go mbeidh staggered times ag teachtasteach agus páist tuismimeoir bháin ag teachtasteach. Tá sbíonn an-tábhacht cínte an chéad lá, páiste den naíonra pagan mammy, daddy, granddad, auntie, uncle, culcarracha, the dog on the street. So ní féidir é sin a dhéanamh a thuile, so cad é an seacht a mé rudí difriúil díobse. So mas féidir le an chatbox dúir go úsáid a ríis agus is smaoineamh ar chonas a dhéanam aon smaointí atá agatsa nó aon ólas gur féidir den a roinnt le chéile.
Well, then the current written stack up, you've got email or Wi-Fi and show. Better if you land me right as mahogany than aim with the stack to them. So, could then a ruddy and a own doing Neil Sagam be made a committed for our seminars Hanafane le COVID-19 August in anon gowill ashtukon along with the modulation name the condolishtak in shaw in you ni job modula ashtukon so name the condol treat an infection procedure new aim with martian but while I'm dear has spawned the coach then a ruddy and May and the den of a long ruddy unsure for the firma a bresh agus ruddy martian agus name me conid galera yen of bearing in ish bearing parental agreement form so firm agus a show yet of let hishmahori go may sheets sauce the policies knew about agin agus and mona different about agin yen of they cash nor the hishmahori Kehid atá in some part be shot an HSC ein instance new published or honig leis pháiste medical consent matomade denabane shot doing with martian agus administration temperature taking record agus and settling in chonas connection so shot anonymous they modernate den of lawn policies martian by yen of agin. So shouldn't your couple chef of a aginja agus beta for me so more gamagat Sinead fresh and babe with braher and I'm sure nisnu a kahal tivamo on pain board the aginja ta tree rang on shop so they are in wrong a one about agin tivamo again egakela agus bé an gachwatífa má a bheith nite in idir na rangana. Sin ag commerceáid le Hishmahori, bé ar in a dhéanamh sin chutain na céad a dhéanamh, bé ar in nuair táid i gobar le páistí, bé ar in smaoinemh nuair a hagan na páistí, ní bé siad tá sé tréimhse a bheith sé bhí gan a bheith is tosú agus nu si formalta agus séví tá sé tréimhse bheith le an chlán agus Hishmahori. So cínte béim ag súil go mé dul ar cúil na regression an fecin le sin de chuid na páistí. Regression atá an dechar ar chudaú tá sagam go raibh Boston san ceanta seo de chuid mar cluine mamú nu dadó agus fiche sin le dailál agin nó hagan siad le rás. Beidir raibh duine éigean a raibh COVID acu ar bhaintí a go bud sa díobh a bhós linn agus an dechratí a bhí an den páiste sin. Cínte a bheith airach go beidir go bhacha siad bulint agus go raibh míosáid ann na fálaí agus go bhfuil beidir go bhacha siad é sin nó go raibh sé déanta orthu. Agus go raibh dechratí sa bhaile fóthaíh hálinn post dechratí airige stros agus leidhar airige isteach ag freisin. Dúirt ag taxí dúirt isteach. So le líte físí ana bh ré den na seomraí agus tralafar ann si smaoinemh an rá greengraft na stúr ar i Reinstein na Hishmahori. Beidir himself is all them burning job an carach. Am difriúla teachtaiste is ma Hishmahori amháin bosca trácht don na Hishmahori gan túramí mahuacán agus iartas a bhairt de na stúrthóir an néimre. Ítach seo ag dulaisteach siad ag caintfaí an ghaol agus ag cuineann an ghaol sús a gcónaí an ongoing communication sin agus. Aisling mas féidirlumm díreach gearaisteach fe second mas cumalat. Yeah. Yeah, no just le go bhfuil de chud sleán ag léirú de chud nótaí agus cuiilerod, so mas míon leat díreach é churráis go dtí
dúrach an ráachar an slán anna bhfuil tú caiintear beidir go meach sin ní séisce. Great. Gur mágad. Brown seo í fása. Brown arm fleet seo an pí a bhé, so tá mé $10 ar seo. Cá bhfuil an bhailm. Brown arm fleet seo fire fan down. Aisling Aberlin mata ein other féidir linne a dhéana go héh cuasí technoliacht an seo. Lei sin níos fearr masam. Yeah, agus má churann tú díreach go dtí slideshow. Yeah. Yeah, sin ceartanis. Sin farfa. Má gur mágad. So arashkati sin so be but genef tagwall le post so bakad níl an scar associated and social distancing ní ga in shedi yen of le posti atá fú sé so doing ye tá cuaimtréis scola agin ach tá fervor din a posti na bon rangana so fecum le réil chun nu atá an bon scol posti cearcilóir ní be ceistar rih rang ein rangadó massam. So ní very arhu the fervor in the posti aginne in some country scholar ní very arhu shitty after the posti they are in avino the doive modulation temple of nua agus na moana nua they ní ve na break on the lair atá a vi sticks the shomra ní ve shi chin an mo agin agus ach be but a carry low treat clicky scalete leabhar agus gníomhíochtaí agus a rís táid anmha a rénos in na naíonra ag ní na lábha ach béim a chur níos mó béim mar sin a rís ag cearú lo le ní na lábha círsúr agus tasacht i cluiche agus gníomhíochtaí. So in an sin bé páistí ag teachtaiste agus bé tinnis eile le feicáil. So to expect other illnesses and tashi bheith gan le páistí eile so bé dar nói bé orú na sláidán agus na tasach so ní ag an gohfuil policy agin de COVID fecimid na tinnis eile freisin agus a bheith arach go mé nachré mé gachrod COVID ach go mé massam go mé orú a rís the no tinnis a bhí ná. So arashkatí an aistrithe stacha naíonra mar a dhearna muid hana caiimiid roint an cultúr agus na lúpanna atá riachtanach atá agus páirsanta de gach seirbhís bé ar in a cíntu go mé an furan go mé islacu agi the furan iver go taghála go háirithe an slepátí gur féidir le beag stachar in go háirithe le COVID a rís bhí se hana féin agin ach a cíntu gohfuil an iver ceart agin le gníomhíochtaí agus an curriculum atá ag gceist agus is high school an seo atá agin le naíonra agus an curcuige den na leithrisí betá bé ar in a cíntu go mé an féiste agus an chonas gur féidir le a fáistí na leithrisí le úsáid. Agus na nósanna nua atá agin le dailá le COVID-19 an áit an bé ar an isolation áit a bheith animathe agus cad é an procedure má amsín muid tróchtúir cad a dhéanam muid leis an fáist. So explain if ag dul ar scóil faoi páiste. So explain a ver sin explain of ag dul isteach naíonra nó ar an chuid seo so tá mise tar éis cainte lán so tá ag dúirt smaoineh seo an chuid a rachaid isteach ar breakout rooms agus seo na ceistena atá agin
a breakout will some to dear kind of like pint beag of agin le chéile. So cad iad an cúis stras nu imni a bheith ann dá páistí. So cad iad a bheith a capan tosa a mé ann nuair tá páiste dolisteach a naíonra nu ar scóil nu ag fágáil mám den céadúir cad éon cúis stras a bheith cad a bheith ar intin an páiste. Iver a dó cad a mé ann den clown. Cad a bheith sheets an bórtha flií. An naíonra cad a mé mudne smaoine flií, cad a bheith mudne bórtha flií. Agus dan scóil cad a bheith cúis imní an scóil. Cad é a bhfuil sheets in ag smaoine nuair a hagan an arpáistí ón naíonra cocu. So cormac mud a chur I grúpa beag agus I gá a bheith bórtha flií na ceistin seo tá na ceistin seo agamsa agus Jessica so bheith muid déanamh iad istigh in san domra I léamh. Right. So bhí an phlé an sin, so gur míle maithagat a sin. So tá Ciara ceapan tá si chun díreach an as óla se scríb ar as in san chat box doing. So bhí anna could play in san grúpa a bhí agin agus ceapan go bhfuil na imní agus na strasanna beagnach mar an ggéine ceapam de gatainine den na páistí an chláán an naíonra agus an scóil. Tá gatainine bórtha faoi chonas a bheith na páistí ag starrant ó an chláán tar éis an brise sin. Tá gatainine tá chláán bórtha go mbeadh an páiste cearcalóir. Imní a lán imní inis faoi ag na naíonraí agus cinnte de chuid den na naíonra na paint leis. Go mé ar na tiismóirí ní bheith cadú teaghlaigh ar siad na scoile, agus go mé na páistí nua agus na páistí an óg, go mé arthú na tiismóirí ábhaint a gceapan na scoile. Agus a bheith sé sin an dechar den na páistí nuair nachfuil si aithne acu oirne nó aithne acu ar an naíonra nó ar an forann nó ar an timpeallacht. So sin bort atá ann atá kind of an oscailde. Agus cínte den scóil freisin. Níl an tálas roinnte comá is a bhí a déanaan mud mar scaná rinne mud iirecht caint le chuid na múntóirí den rang atá teachtaisteach cadagin an na tiismóirí caint fhí na páistí tá teachtaisteach ach níl sé mar an ggéine. So an mulla atá an our grúpa Arach go mé na deachtaí mar an seo ann a bheith som lúpa go móras féidir a thógáil go mé aspa ólas agin go léir agus go mé bort ann gatainine. É bort na bortú. Mud na ceapam díreach cosú le na páistí inis níle is agin cad a thorlóí ach an irid, so de támas díreach mar an ggéine cosú le na páistí. Good féin just a ref in different. So we're we on forward na páistí. In for na páistí na tan si garage. Ag bula le páistí rí agus feel below. Yeah. Agus cai tá con ar horse was í páistí na sure horse the while. Yeah. One of them is school school. And so yeah, she kind of you on doing it how de goscotin leún of day and shop and jogging ach mod western build so tan togáí isteach so ní féidir le páistí teachtaisteach mar a hagan so sin rud difriúil so cé a thugan air den na páistí an éan so kind of bort tá ann de gatainine. So massam seo tá de dolisteach, but tá go léir dolisteach go dtí an siomh seo cosú le gatainine eile. So tá na bort na céine agin so sin suúbhnas ó héh sin tá go léir bort tá imní agus bort agin go léir so tá go léir in san bád céine ó héh sin. An aseolais ar sin. So tá ag dúireach caint faoi an dolisteach ó héh tá just beagganín ar an bugaisteach go dtí dul. So tá treéis bugaisteach go dtí an naíonra an sin agus seo an tá anna chud seachtainna an seo tá branar seo
piece of CDI so níl an train agam an seo ach sin áisitá raibh chun ceithre le de páistí dul ar scoil agus tá siad go léir beagáín mar an ggéine seom mo scéal preschool to primary school rudí le Tacú de páistí NCNCA agus an ABC start seo chud seirbhí si ach an train freisin dear mar an ggéine. So is féidir linn cearú le artismóí atá dulráid an scoil fan rudí a roint low freisin. So beagáí difriúil ó thaobh an bugaisteachtaí an naíonra ach had é dómhí so ready for school nuair atá smaoinemh ar éon páistí atá agah im líne atá réad a scoil. So cad hé an páiste atá ré ar scoil, cad a cílíonn ré ar scoil. So mas féidir libh a rís an chatbox úsáid agus chuirteach agam le a hell. So cad a cílíonn ré a scoil díobhse. Cad atá cosú, cad is gád a páistí a bheith acu an a scoil siad ré a scoil. Nafsplachas ó léamh cínte. Onín, so síolta. This rugby fellum. Cóta. Rome. Ógáil amach. Ógaí an lechas. Cínte, yeah. Ar a thuirt go féin in ach meach. Yeah, cínte, ionach ar magadh. So, seo dúireach, tá mé dúireach an a piece of taide seo a léamh. Rinne taidóirí ó Mary Immaculate College Limnach agus DIT. Rinne si taide 2016 atá sé anhimú bhí sé sin róáda thar agus déag siad ar na smaointí ar ó thaobh scolanna, réamh scolanna agus páistí iad féin ar cad é olaf ar scoil agus cad is gá a bheith ag páistí a bheith acu chun dul ar scoil. But tá nascan sin agus beidir is féidir feiceint ar a rís sin níos seo. So an sample a methodology a móthlucht inhearna siad ná gur raibh samplaí de bog scolanna agus naíonraí gur raibh aglah leis structúra semi-structured interviews agus caintne le páistí an freisin. So be an forward no an survey the raibh scolanna bhí etí acu. So bhí nasc mór bhí grúpa an a bhór so sampla mór a bhí ann agus thug siad as an sampla mór thug siad sampla cúdcéad scolanna agus cúdcéad raibh scolanna. Agus bhí meas gáin istigh ann le mainstream agus scoil speisialta, bucailí chalíní, grúpi difriúil idir deis agus nach raibh in sa chathair agus tíomh má agus ils na seirbhí si príomháideach nó paidlí. So ceapan seo go raibh sé an simúil nóair a leir siad le stúrathirí agus seo a bhallart atá in san chatbox agus sin go mála feiscint. Ach na príomhachtaí a ceap stúrathirí in san an taide seo ná go raibh ar páistí an abítar go raibh gur gá é sin a bheith an rólas acu, go raibh siad go raibh orthú an abítar é ó thaobh scríomh agus é amsú go raibh orthú ifrica a bheith ar rólas acu agus go raibh siad an córamh agus fiúháin go raibh litricha a chuam go raibh siad acu. Ó thaobh na múntóirí an príomhachta bhí acu agus an rud a ceap siad san a raibh níos tábhachtaí ná go raibh sim ag na páistí in Tanga, sim commerceáid
agus sim a bheith acu a bheith caint le daoine. Mar luigh sibhanna an leafsplachas sin acu agus go raibh páistí naí féin rialacán an féin rialach self-regulation go raibh acu. Simú de na páistí, bhí siad san ag ceapa iad féin go raibh arthú an abítar bronn seo na tuismitheoirí, ceap na tuismitheoirí mar an ggéine go raibh ar an abítar bheith rólas an chomh agus na fuaimnicha. Níor ceapach ceathrú acu go raibh súgra tábhacht de páistí a bheith olaf de scóil. De páistí iad féin, ceap siad go raibh, I suppose, sin rud a bhí ann de gach duine an obairmhaile go mbeadh siad arthú obairmhaile crua a dhéanamh go raibh arthú an abítar ahant agus go raibh arthú chomh agus an simú agus beagáinín bronnach go raibh deire le súgra nach me céin no more phlé agus buchas le dia tá aistrithe teaghlaigh agus curriculum an naíonra a hAistriú a curriculum an scóil sus go dtí na bonrangana ar a laghad go bhfuil fós bhfuil an súgra lornach istigh ann. So níl ein checklist ann cínte go raibh go méid ann gur gá de páistí a bheith ann a bheith olaf don scóil agus ní gá dóibh a bheith céip an géad ar an scóir seo. Mar níl éon scóir ann. Tá an nascar an blog seo, tá an blog seo an bhá as I am is resource the autism atá ann agus tá sé raibh na bhfuil. Yeah. Yeah. So an rud bit bíon páistí le autism gomininic agus na seachtainna úsáidin muid go cearú le go mór, cearann siad go mór de gach páistegóirí na visual aids agus seo rudí atá ceangailte istigh sin ar osclaintú an nasc tá rud gur féidir a roinnt le tuismitheoirí gur féidir a dhéanamh sa bhaile chun cearú le an páiste tosú ar scóil. So chun cearú le páistí a bheith olaf don bhn scóil tá sé tábhachtach bhfuil takeíocht den de hisismitheoirí tuiscint cadí den rudí gur bhfuil tábhachtach agus bhfuil an súgra cóil tábhachtach forbert omláin an scóil. Bhí mé ag caint le múntóir cean an múntóiríonn seo roimh scóil agus bhí mé géirí ar hí féin cadíad go rudaí gur féidir de le tuismitheoirí a dhéanamh sa bhaile. Agus an rud is luigh si ná neamhsplachas an páiste, raibh siad den an a lábha a ní chuir a cóta. Bhfuil is acu an etiquette a níis faoi casach san gúlinn agus sneezing agus dom rud ag raibh siad a géirí barrel go thuairt de cara de beidir go ndeanamh siad bumper an elbow ina onad go mbeadh siad an ahant a bheith acu fé leis an lán seo gur bééis sin mo lán go raibh a rudí féin a aithna acu go raibh siad an an iad oscailt agus go raibh siad an lán a rudí a roinnt más gá. Tuiscint ar rialacha sin rialacán éasca ó thaobh bhí go deas le chéile, bhí go deas dó féin agus bhí deas le rudí in san seomra. Agus dó mar rud ag raibh daoine i cearú lo go háirí a fecinn siad go cholíonn sleann an gach páiste siar ó thaobh na saora. Ní héag a gáilíonn sleann si slír ach deanann siad dermot. So dahhuisteach sa bhaile. Fós ag go úsáid na lábhan na mionscoileann i bheaga ag gearr amach an matcháil beag fecinn siad go mór le cúpla bliana nús nach bhfuil páistí an léró de freaba agus nach bhfuil siad an páistí a bhróga féin a chuirthú. So dúireach sin níor luigh si abítar nó córamh nó aon rud mar sin sin na príomhreachtaí atá siise go bháil hí siise agus cai siad san an chéad cúpla mí ag obair. Ó sin dúireach a rís sin na rudí gur féidir le cearú le tuismitheoirí takeíocht den na páistí sa bhaile. Scileanna féin Coram Herbert encourage children to develop self-care skills. Ag githe iad féin nach gá dóibh cearú lena iad féin.
éidir féin a chur an méid sin cultaí an seo agus jackets an chom tar éis scola de muid seo mar a díal a dhéanamh ag deir na bliana déanann si down gachod ach sin an fearm freisin. So, go bhfuil siad sásta dolisteach na lefasaí is stigan san naíonra, níl múntar amháin agus beidir ceir stigan sin, go bhfuil siad bhfuil is go cadíide airí féin agus cóta féin agus nach bhfuil stig ábhail rudí tíhirdul. So, seo díreach rud a spéirlann seo ó ABC gur féidir é seo a roinnt le tuismóirí chun ceardlaigh linn na páistí freisin. So ó héh rudí dearfa faoi chonas, gur maith an rud $8 scáil agus chonas ceardlaigh lo seo na rudí deis na breise gur féidir a roinnt le tuismóirí. So nuair támuid seo ag taú le tuismóirí de páistí gas go dtí an ballscoil. Dúine rih seo bíimead ag spreagadh tuismóirí go rachadh siad go dtí an lá léanta oscailte go dógadh siad na páistí ar cuairt, mátá aon ceiste na tuismóirí de chur, go mbeadh nasc ach na páistí ar an scoil, go mbeadh nasc acu le páistí eile ag scoil. Agus an méid ólas gur féidir atá ag tuismóirí é sin a roinnt an méid sin gur féidir ó thaobh sin. Eile seo antá an bhórtá agin freisin le COVID ní féidir dolisteach agus an cuairt sin a bheith acu ach an féidir le tuismóirí dul go dtí an scoil le cúpla seachtain atá roin inis. Siúil thar an scoil, de spáin an scoil de páistí agus fiúháin an thuras sin isteach ar an cóir nó ag siúil anas gur féidir de páistí dolisteach. Bhí an fhís an sin mar smaoineh a bhí ann mar dheallar an naíonra agus an féidir sin a dhéanamh na scolanna. Rinne as a spéal an féidir le féim na bhíine? Just chur méid amach iad go dtí na tuismóirí sa bhuist, dá bhí picturí na ranganna, an clós, an leatras, as chun cruchtaí sa cóta, agus daoine mar príomhide agus an riúnaí sa scóil. So just rudí beaga mar sin. Sin social story ag lítear sin so rinne Jessica Sousa sin a dúin agus parentse sin go mór go mbeadh ólas dearfa agus ólís concrete bhfuil object acu chun caint faoi agus déanaite sin é níos éasca an na tuisc na páistí. Agus freisin caiimid a cinnte bhfuil gach páiste is duine iad ar le. A person is a person, it doesn't matter how small. Agus sin tábhacht go léir níomid aon páiste mar an ggéine, so bé na páistí sin I dolisteach mar daoine agsúla isteach an sin, agus just gur dúine de páistí tactaisteach agus an scoil bhfuil gach duine díreach mar an ggéine, agus an takeíocht lo ar péid sí go gá. You ready to go to school, dude? Are you going to be shy? No. People love. What's today? July. Can you tell me what day it is today? Wednesday. What are you starting today? I don't even know what you're talking about. Kindergarten. What's today? My school. What's today? Kindergarten. Are you a little excited? Yeah, it's sort of nervous. Excited? Really excited. Are you looking forward to it? Kind of excited because I'm nervous a lot. Excited about your first day of school? Excited and just totally excited. What did you learn at school today, Ted? Nothing. You learned nothing? Not one thing? What did you do? I didn't learn my ABCs there. You didn't? You learned in school? We learned about, What'd you do? First day out?
Laura, did you make any new friends today? Yeah? Yeah, what were their names? Well, I don't know. And you made a new friend today? Yes, I did. And what's her name? I forgot. Do you have any friends in your class? A lot of friends. Max, Patrick, From Max? SpongeBob. Oh, SpongeBob's in your class? Are you excited to go back tomorrow? Yeah. Okay, say bye-bye. Bye. You can never get enough smiles. There's more where that came from. Check out these other videos guaranteed to make So I suppose, you know, sin ansimul doing, you know, fi sin ansimul páistí có han méid sin áthasarthú agus tá si de géirí dul ar scoil agus cínte cloise mé sin gach lá cabhanearna tú aniu nearna mo déin rud ach dá rud ag go raibh fly ar an mala ag déanna fi seán don lá bhí an méid sin denta acu idir Carú, giggles, ag riint, ag cólúdar agus ag fás agus forbert. So bíon lán rudí ar siúil, so ru seo rud dearmfa atá ag tastáil pe rud a orlaíonn ag dul isteach ar naíonra, ag dul isteach ar scoil, seo rud maith a bé ag toirliú. Agus tógamid pe rud le COVID isteach anseo agus leanamid a rá ag déanamh, you know, ag smaoinemh ar rís. Is áhas na páistí beaga sinna eáil agus tá an ag nu gomór an rudí eáil a rís gomór. So dúireach ag déanamh acorma seo ceann leiretá. Oh, you're off to great places today. Today is your day. Your mountain is waiting, so get on your way. Oh, fear me to dúireach ag dul siar ar sin rinne an transitions ag dul isteach ar scoil, isteach in naíonra, isteach le COVID, agus isteach le scoil, agus an dúireach is smaoinemh ná. Seo an session seo, tá sé cuid de 16 atá ag CDI, so mátá aon ceistena ar géin den a maidir le bhín eile dhéanamh tar a daagháil lom nó a CDI nó le gaile agus bhfuil aon ceistena ar géin den a maidir le inniu agus tír dul ar sin an féidir leis an teaghlaigh sa úsáid. An bhfuil aon rud go bhfuil si bh smaoinemh ar aniu féidir leat focail amháin a chuirt arás dom chad a rithean leat ar thugtú aon rud amachchas an seo iniu fiúháin domsa ag smaoinemh ar iniu leis sé iadach gach duine eáil iniu ach ag deireadh sin ag feiceant ar na páistí ag teachtaiste. You know, is bralam an post seo. Bralam na páistí eáil ag teachtaiste agus measam leis an ólas ceart bhfuil mis a sásta gach duine ag fáil ag teachtarás agus mí tanú go mór leo. So tuigim go bhfuil mis an seo ag déanamh seo. So beidir mas féidir le ag gach duine fiú gaile agus mas méidir le aon focail amháin a thógáil isteach gur rainn mé libh inniu a go thógann tú amach leat inniu le tréimhse an orthaí agsúla COVID in éile scar asociálta. Níl deire leis sprí. Ceap, chud bh dúircha ceistin Ginnig Marianne, chonig mé corthaí in Gaeilge. Blána de wacatas sa iad freisin. Na círa wacatisiúb na corthaí COVID. Tá siad anbé tá Ciara stoidm níos ólaí ar na cóthaíochta atá ar fáil. Ciara bhfuil tú an? Tá gaile agus tar éis go leor afhcóideacha a dhéanamh chun achfanna breise madidir le COVID aáil in Gaeilge. Tá tar éis phlé leis an HPSC agus tá iiritas déanta agan ar achfanna in Gaeilge na ní bhórmid freagra ó hású. Woohoo, but tosú an tan commissioner tanga chun phlé lo agus brú a chur who mother lo tá go leor ach fanny on HSE ar fáil in Gaeilge. Oh, yeah. Tá siad san ar save, but is dói
go se an-tábhacht go Mar skeile chéir dearach an rud atá gceist gom, bhfuil agad na chéine atárúna go fáistí, nína cín go bhína rudí gur féidir a chuir timppla naíonra. Fulis agad gus na páistí se tuneart a ghoine fásta agus take muid go léir ach bhfuil agad na rudí deasta gur féidir a cheannach i méle ach níle lehéad an Gaeilge go bhistom na féidir. Tá cólacht do bháin rinne siad teaghlaigh is féidir linn na sunraí a chur RC agus tá rudí an deasach go rudí an cordúil de fáistí na cofarí de ceannach níl siad sé an eisce, bud is féidir le an tóla sin a réon cínte. Níl mágad bheith sin ítach. Ceapan tá formadé tríd an email ceapan inné tá webinar CRTCA YA tríd a webinar ó infection control an ine margheall na cnílacha gur gáú na cholína go COVID so dénne mé iirecht mé féinnig dolisteachar sin rinne mé gacín hanna féin but agus fecem tá ceistin sin na firma gnu fi COVID. Canig mud na iad and na cína raim mé an sin canig mud iad ó Canavan and burn tush gwil sheet on a keen to go in the antolas character who's so bearing either hAistriú on Sean the policies doing fame but are alive on me keen to go will sheet agam but is fader the keen thing again of antolas a ta air an a hive agus mar sin de tá an wheel and sin hanna fame mis sauce again of gonna end of a reach so I'm on the dirty the kunna H'aistríú Gaeilge. Lána sinna bhfuil ó mis weimse agus gur míle agad Jessica an teir. Fairplay, tucha is deach an sin just fed nóméid chun críocha chuir leis más cum libh. So dúr go héh réanta na ceistní agus moltítá taí tríd an sin mátá moltí a ggéine agé de ailseáin na hílann si bh bheitchanna ceirachtíh agus a bhéidir goileideachas Peter Albert bhéimes brasás de clostá webh. Agus mas achfan dún sinna dhéine is cínta go dhéanam éis sin rudí ar nós póstéir nó cuairthaíocht nó cinál sin rada gan áras branseir a bhuiséad agus gachrod ach bhrálinn a chluistáil cadíd nó riochtainna se tá agé agus béimiid an sin iad sin a chur fíomhráid nó rána agus é sin ar fad. So luúmid hanna féin an trein agus cuireú an nasc sin húsan sin, just le chuir a gcuineatíh ghfuil nuach le tragan den a naíonra is féidir chlárú dó sin agus bíon golóir ólais agus achfaní anna tábhachtach anna luach filleadh amach an sin. Tá grúpa Facebook de hisismóirí bonatha agan tarman taile ag léime déir, so seo hisismóirí a bhfuil chud páistí sa Ceardlann Gaeilge so sa naíonra sa bhanscail na sa níor bhanscail Lann Gaeilge nó Gaeltachta. Agus nádámad an siomhtá an Gaeilge don naíonra tásúla go mé sin nó go mín sin mar achfan úsáideachtaíh. Táid a géirí breanúir ar na háisinaí seo ar nós an siomh sin agus fechan cén cuileanna dhéana níos ábhartha níos practicúla ar fanám. So rís fátíí mar a gcónaí rih bhar chud tuairmií agus moltúltaí ar na rudaí seo. Agus gan áras is a gribh ben chuid smó víns na hachfaní is fear amantí sibse higann an gó is si san naíonra. So mátá ábhar agaí úsáidan sibh agus a hílann sibh bheith úsáideach nó simú den naíonraí eile, bhrálinn amach sibh sásta iad a Reintlinn. Fiú mátá tú géir gan dhéanamid cabhairt chur fáil mádal le agathóireacht ar na hachfaní sin nó Gaeilge bhhain lo nó éonmud mar sin. Támas brasás de tuairt faoi sin a rééis sé brethir ar go achfaní hain ach teagmuid an tábhacht a bhhain leis an córáint ólais seo agus gachrod. So just bháil mo bhuichas gabhfuil libh ar fada sa bheith linn agus tá mé cinnte gnéontá sibh go anna dúntach go dó agus hahan an gné idir gníomhach lom agus an chuigur chur ar an cinál machna bhíanana ar cén brí a bhhain an muid as hAistriú agus na rudaí sin ar fad. Mar ní agus muoine mu a go ní caihamid amach focalach ní agus muoine mu go réadú cattá gceis leis agus tá sé chosimúnar ecan tú tuairmií agsúla ag daoine ina le mar nuair hagann sé go páistí ní léonrad dubhah spáin ní léonrad ceart nó ní cheart is próséis agus sin an rud atá go hálíonn faoi se ar fad. Agus han sé am go raibh hí an dag ann a chur a goibh na dún gomín scitamíní ar fáistí agus is dóilm bín cléine an ar fad a bheith caiint fi imní agus tros na leinta seo agus ná cisinaí
maithe leis sin ach tá anna ghaol freisin idir imní nó nervhís agus scitamíní freisin. So is féidir linn sin a chasa agus a bhearú dún hain agus a bhearú duna tiismthóid agus duna páistí gur go taras ítach scitamínach álín sever rompú agus sibh se lárnach den taras sin ar fad. So sin é weimse bháilm just bucht gáil Aisling le Jessica bhí sé sin Harcín bhí sé thar le cuimseach agus tá anna bhuichtíh as an dua chuirteach sa chuir láthair ar fad agus as an cúnamh ar na ceist mí seo. So mar derm bíigi dagháilin agus denimiid ar níhol le Carolibh agus fiús na seachtaí atá roin, níl achar ro ada an gnis go mé na naíonra ar oscailt agus na scalaní ar oscailt agus is dócha th aon in eile bé takeíocht breis ag tastáil agus táid an chuige sin. So gur mí magí agus béim kaint.